Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, etu apuni khan para ekdom request kora nishina, aro ekta update ani di ase ki, etu Shokhuvi village laga plot lucky draw na. Etu laga apuni khan ke update ani dibole ahise ki, hoi, apuni khan laga support para ticket tu ja tu jai ase na. Hoile bi, first update di kena second update, etia tu third update hi ase. To koa nishina, kunba tu confuse bi ase hoile na. Ticket laga ki, etu ki mati laga etu ki ase etu. To moi previous video te pura explain kuri kena ase, etu thik Shokhuvi te train station ase na. To thik train station la osor te ase. To etu ekdom spot bi bhal ase. Apuni khan tate, jodi apuni khan nijor bohibole mon nathakile bi, ghor hoile bi banai kena tate kam kura manu khan para renting den hoile bi ki ki hoile bi etu khan bi rakhibo paribo na. To spot tu bhal tu bhal ase. Thik etu train station para tai khan laga etu plot tu dikhi ase na. Moi poila previous video te etu pura dikhai kena ase clearly na. To koa nishina apuni khan la morom para ticket tu ja tu jai ase na. Hoile bi, olop gap hoi jaise, to etia olop slow hoi ase. Etu karne apuni khan joldi, etu phat phat kinise koile tu tai khan bi joldi etu clear kuri kena char dibo na. Mane apuni khan ke prize tu di dibo. Etu enika plan kuri ase tai khan bi, etu karne apuni khan enika support kuri kena aha nishina na, enika support kuri kena aha nishina, joldi joldi apuni khan ticket loi dile tu bishi khushi pabo koi kena etu bi janai di ase. Ticket la price tu only 500 ase. Aro mati la price tu bishi bhal ase. Apuni khan bi sabo, moi laga previous video te ase. Etu karne apuni khan jodi detail sabole mon thakile, nohole mati kinika ase na, etu la video te tu moi update tu ghor para hi di ase, to naparibo hoile bi apuni khan etu moi la previous video te ni Shokhuvi enika likhi kena thakibo, plot laga na. To etu check out kurina etu video detail para saise bi. To mati kinika ase etu khan bi apuni khan pura jani jabo. Aro patta, NOC etu khan bi pura tate di kena ase. To etu bi apuni khan check out kuribo paribo koi kena etu bi janai di ase. Aro ticket lobole tu moi contact number khan tu screen te aro description te di kena rakhi dibo. Apuni khan eku confuse khabole kam nai. To tate para direct contact kuribi. Aro kiba bi consolation bi ase, iPhone ase, cash bi ase, aro mati ase na. To prize tu bishi bhal ase. To karne apuni khan etu apuni khan la opportunity miss nokuri kena phat phat grab kuri lobi koi kena etu bi janai di ase. Sabi na, 500, 400 enika ticket bikai ase, enika koile to olop to bishi lage apuni khan. Apuni khan nohoi kena moi bi enika tu bhabi, kile dukhiya manu ase na. Hoile bi koa nishina, moi khan laga luck thakise koile tu etu 400-500 para mati ekta ulaise, nohole bi gari ekta ulaise koile tu kiman bi bhal na. Aro moi khan laga nasib tu, moi khan laga luck tu eku thikana nai tu na nohoi. This time hobo pare, next time hobo pare na. Etu karne ni interest thaka manu, jodi interest nathakile tu jabardasti apuni ke kinibi enika bi nohoi. Hoile bi jodi apuni interest thakise koile tu etu bi opportunity ekta ase. Etu karne apuni try kuri sabi, apuni laga luck try kuri sabi koi kena etu bi janai di ase. To aro etia tu ketia update anibole ase, etu apuni khan laga opor te ase, apuni khan ticket loa laga etu hisab para he update dibo. Hoile bi etia ketia ketia hoile bi update loa time te tu ketia khelibo na, etu draw date laga hi update loi kena ahibole try kuribo. To etu he ase aji la update tu. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi laga next video te log hobo de. Bye bye.